မြတ်စွာဘုရား၏ နှုတ်တော်ထွက် ဓမ္မစက်တို့တွင် အဝင်အပါဖြစ်သော ပရိတ်တရားတော်တွေကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြ နာယူကြဗလားဆိုရင် အနတ္ထဗေဇနထံ မလိုလားအပ်တဲ့ အကျိုးမဲ့တွေကို ပယ်ဖျက်နိုင်ခြင်း၊ အတ္ထဇနကထံ လိုလားအပ်တဲ့ ကောင်းကျိုးတွေနဲ့ ပြည့်စုံခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုးတရားတွေ တိုးပွားကြတယ်ဆိုတာ အများသိကြ။ အထူးအားဖြင့်တော့ တစ်နှစ်တာ၏အစဖြစ်တဲ့ နှစ်ဆန်း 1 ရက်နေ့ကာလဆိုရင် နှစ်သစ်နှစ်ကူး အထူးအချိန်အခါမှာ မင်္ဂလာယူသောအနေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြ၊ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြ။ ဒီနေရာမှာ သတိထားမိတာက ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ လေးစားမှုတွေ ထင်ရှားသော်လည်းပဲ နာကြားသူတွေဘက်က နည်းနည်းလျော့ပေါ့တဲ့သဘောလေး တွေ့ရတယ်။ အမှန်ကတော့ ကျန်းမာရေးအတွက် ဆေးဝါးဖော်စပ်ရာမှာပင်လျှင် ဆေးပစ္စည်းစုံတော့ ပိုပြီးအစွမ်းထက်သလိုပဲ မြတ်စွာဘုရား၏တရားတော်တွေကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူကြရာမှာလည်းပဲ အင်္ဂါပြည့်စုံတော့ ပိုပြီးစွမ်းထက်ပါတယ်။ များသောအားဖြင့် ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ ဟောကြားတာကို နာယူရမှ အစွမ်းထက်တယ်လို့ ထင်ကြသော်လည်းပဲ တကယ်ကျတော့ ယုံကြည်ချက်သဒ္ဓါတရား သတိဝီရိယ အားကောင်းပြီး အသိဉာဏ်ရှင်နိုင်မလားဆိုရင် တဆင့်ဟောကြားတဲ့ တရားတော်များကို ပရိတ်ဒေသနာတွေကို နာကြားခြင်းသည်ပင်လျှင် ကလေးငိုခြင်းအစရှိတဲ့ မလိုလားအပ်တဲ့ အနိဋ္ဌတွေ ပျောက်ပြီးဒီကလာ စိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာ ရောက်ကြပါ။ အဲဒီလိုရောက်ရာမှာ ပရိတ်တရားများ သိဒ္ဓိပွားစေဖို့ ဘာတွေလိုအပ်သလဲတဲ့။ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ဘက်ကလည်း အင်္ဂါပြည့်စုံဖို့ လိုအပ်သလို ပရိတ်တရားနာကြားသူများဘက်ကလည်း အင်္ဂါပြည့်စုံဖို့ လိုအပ်ပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ အင်္ဂါပြည့်စုံရာမှာ ပရိတ်ရွတ်သူ၌ ပြည့်စုံရမည့် အင်္ဂါရပ်များမှာ နံပါတ် 1 ပရိတ်တော်၏ ပါဠိအက္ခရာများကို စနစ်တကျ အသံထွက်ပီပြင်မှန်ကန်အောင် ထန်ကရိုင်းကျကျ ရွတ်ဖတ်တတ်ခြင်း။ နံပါတ် 2 မိမိရွတ်ဖတ်သော ပရိတ်တော်အပေါ်၌ ယုံကြည်မှုအပြည့်ရှိခြင်း၊ ပါဠိတော်၏အနက်အဓိပ္ပာယ်ကို ကောင်းစွာသိရှိနားလည်ခြင်း။ နံပါတ် 3 မိမိရွတ်ဖတ်သော ပရိတ်ဒေသနာ နာကြားသူတို့အပေါ်တွင် မေတ္တာကရုဏာအပြည့်အဝဖြင့် လာဘ်လာဘကို မငဲ့ကွက်ဘဲ ရွတ်ဖတ်ခြင်း၊ အဲဒီလို အင်္ဂါတို့ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ ပရိတ်တရားကို နာကြားရမည့်သူများကလည်းပဲ နာကြားသူများ ပြည့်စုံရမည့် အင်္ဂါတို့မှာ နံပါတ် 1 အမိအဖသတ်ခြင်းစသော သင်္ဆာနန္တရိယကံ မရှိခြင်း။ နံပါတ် 2 အယူမှားသော မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိဝါဒတို့မှ ကင်းလွတ်ခြင်း။ နံပါတ် 3 ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်ကို လေးနက်စွဲမြဲစွာ ယုံကြည်ခြင်းတို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ယုံကြည်သဒ္ဓါတရား ပြည့်စုံစွာဖြင့် မိမိတို့ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူကြဗလားဆိုလို့ရှိရင် သဒ္ဓါတရားအပြည့်ဖြင့် နာကြလျှင်လည်းပဲ ယခုဒီကတို့တွေ ရရှိတတ်တဲ့ ဘေးကြီးမရောက် လွင့်ပယ်ပျောက်၍ ပြီးမြောက်သိဒ္ဓိတန်ခိုးရှိသည့် ကြီးပြီးတည်သော ပရိတ်တော်ကို သူတော်တကာ ချမ်းသာရရေး စဉ်းမျှော်တွေးလျက် ပရိတ်တရားခွေများ ပရိတ်တရားတော်များကို လေးလေးစားစား နာကြားနိုင်ကြပါစေဆိုတာ မေတ္တာစေတနာပြည့်ဝစွာဖြင့် ဓမ္မဒါနပြုပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo'yaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo'yaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbettānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taraṇssa-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayitā sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthañca maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တံ နဒိတံ မင်္ဂလာသုတ်တံ သာဝတ္ထိ ပြည်မွန် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်း 3 စဉ်အခါ နတ်သားတစ်ပါး၏ လာရောက်ကာ လျှောက်ထားချက်အရ မြတ်ဗုဒ္ဓ နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် မင်္ဂလာတရားတော်ကို နဒိတံ လေးလေးစားစားနှင့် အားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်း ကိုယ်ဘဝ နဌာန စသည်တို့မှ အမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေ တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရေစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyoti, samatiṃsapāramiyo, pañcamahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi Te paṭipattamataṃ vikacca, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Niṭṭhitaṃ ratanasuttaṃ. ဘုရားတရားသံဃာရတနာများ သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့် ဟောကြားသော တရားတော်သည် ဝါ ဘုရားတရားသံဃာရတနာများ သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာ ဟောကြားတဲ့ ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့် ဒါနကိုပြု သီလကိုစောင့်တည် ဘာဝနာတရားပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရားနာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ rogāmanussaṃ dubbhikkhasammutaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantadhāpeti ဟူသော ဒေသနာတော်နဲ့ လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ amanussā sabba လူဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော အနှောင့်အယှက်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ သင့်တင့်သော အစားအစာကို မစားရရင်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ် အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca Duhūsu ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, yā rosanā piyasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရား ထမောက်သို့ ရောက်တော်မူလာကြသည့် ရဟန်းတော်များစွာ 500 တို့နှင့်အတူတကွ ဝေနယကျ သတ္တဝါတို့ရဲ့ သန္တာန်မှာ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာရကြောင်း ကောင်းမြတ်သော ပရိတ်တရားနှစ်ရပ်ဖြင့်၎င်း၊ ထိုမှတပါး မေတ္တာကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းပြန်ပုံကို နိဗ္ဗာန်သော နည်းအားဖြင့်၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် ဝါ မင်္ဂလာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နည်းအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာပွားများ ကျိုးကောင်း အိပ်မူချမ်းသာ နိုးကာသုခ ကောင်းမြတ်၏မဲ့ နှစ်သက်လူတို့ နတ်တို့ချစ်ခင် နတ်ပင်စောင့်နေ မိရင်မပြတ် ငြိမ်သက်တည်ကြည် ကြည်လင်မျက်နှာ သေကာမမိုင်း ဗြဟ္မာတိုင်း နတ် 11 ပါးကို လိုလားကြကုန်ရသတည်းဟူသော မေတ္တာကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတိုးစေရန် စိတ်ကြည်သံပြည့်သကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်တာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hemsi, mā maṃ hemsi dvipādako, mā maṃ catuppado hemsi, mā maṃ hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khaṇasuttaṃ. ရဟန်းတော်တစ်ပါး စိတ်စိတ်မှုအကြောင်းပြု၍ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် မေတ္တာပွားခြင်း သစ္စာထားခြင်း အဝင်အပါ နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တော်သည် ဝါ ခန္ဓာသုတ်တရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နည်းအားဖြင့် ပရိတ်တရားတော် နာကြားနိုင်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာကောင်းကျိုး၊ သစ္စာကောင်းကျိုး၊ ပဏာမကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတိုးစေရန် စက်ကြီးသံပြင်းသက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbuntaṃ morayoniyaṃ, yena tavitarakkhamatatthaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhetu khantitu, brahmamātanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ, Morasuttaṃ မြတ်စွာဘုရားလောင်းလျား ဦးတောင်းမင်း ထုတ်ပါသည်နှင့် ပတ်သက်ပြီး သက္ကာလ အနာဖွဲ့ အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သော စေတနာဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲအပ်သည့် မောရသုတ်ပရိတ်တော်များသည်ဝါ မောရသုတ်ပရိတ်တော်များကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရား၍ နာကြားကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ အနာအဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်ခြင်း အဝင်ပါ ကောင်းကျိုးတွေ တိုးပွားစေရန် စက်ကြီးသံပြင်းသက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbuntaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṃsaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamussāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa kalesāni udakampatvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vaṭṭasuttaṃ. မီးဘေးမှ ကင်းဝေးတဲ့ အရပ်ကို ညွှန်ပြကာ သုံးလောကထွတ်တမ်း မြတ်စွာဘုရား ကိုယ်တော်မြတ်သည် တပည့်ကြီး ရှင်သာရိပုတ္တရာ ဟောပြတော်မူအပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝါ ဝတ္တသုတ်သစ္စာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ဝါ သင်းသူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် မီးဘေးအစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Yassānusaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devaturatiṅgāmo samuppāpulo hoti. Atha kho bhikkhave sekko devānamindo deve tāvatiṃsī āmantesi: Sasemāyitaṃ devānaṃ siṅgāmakatthānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ eva dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. Taṃ kho pana bhikkhave sekkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyethāpi nopi bhayyetha. Taṃ kissa hetu? Sekko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave raññakaṭṭhānaṃ vā rukkhamūlakaṭṭhānaṃ vā suññāgārakaṭṭhānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttariyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ eva bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce maṃ anuttariyyātha, atha dhammaṃ anuttariyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ eva bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce dhammaṃ anuttariyyātha, atha saṅghaṃ anuttariyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ eva bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. Saṅghaṃ eva bhikkhave, taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī appalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassete narāsabhā, Atha dhammacariyātha niyyānikaṃ uddesaṃ. No ce dhammacariyātha niyyānikaṃ uddesaṃ, atha saṅghacariyātha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဇဂ္ဂသုတ်တံ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ထုတ်ဖော်ကဟောကြားတဲ့ ဘုရားဂုဏ် တရားဂုဏ် သံဃာဂုဏ် ပြည့်စုံစွာပါတဲ့ ဇဂ္ဂသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားနေကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မတော်တဆ မြင့်မှကျသော်လည်း မြေပြင်မှာ ထင်ရှားသွားရသကဲ့သို့ အန္တရာယ်ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်တရစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Appasannehi nathassa sāsane sādhu sammate, amanussehi ca nesaggabhi sākāribhi, parisānaṃ saddasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ dvittasāradaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vittasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Yamajjhagā modanti loke appaṭivatiyā, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattā lakkhaṇūpetā tiṭṭhānubhāsitādārā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mittā ca saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vattantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. သာသနာ့ဝန်ထမ်း ရဟန်းတော်များအတွက် အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေတတ်သည့် သာသနာတော်ကို မကြည်ညိုသည့် ဝေလူယက္ခစသဖြင့် အနှောင့်အယှက်ကင်းဝေးစေသောငှာ ဝဿဝဏမင်းကြီးလျောက်ထားရရာများစွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာဟောကြားသည့် အာတဏာတိယသုတ်ကို အမှီပြု၍ စီမံအပ် စီစဉ်အပ်သော စီမံအပ်သော ပရိတ်တော်များ သီဝါပရိတ်တော်များကို နေတည်တံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ အနှောင့်အယှက်သည် ကင်းဝေး၍ ဒတရထ ဝရုလက ဝရုပက္ခ ကုဝေရ အစရှိသော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့ စောင့်ရှောက်နိုင်စေရန် စက်ရေသံပိသကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီတည်း။ Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suddhināgabhavuṭṭhānaṃ yiṃsassāseti tiṅkane, thirassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātisaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sesassa pāṇajīvitavoropiyā, tena sesena suddhiti hotu suddhi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလမထေရမြတ်ကို အကြောင်းပြု ဖြစ်ပေါ်လာသော သစ္စာတရားတော်သည် ဝါအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကို နေတည်တံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့အား သေသင်စား၍ ပရိတ်တရားရ အန္တရာယ် ဂဗ္ဗမုလ ဂဗ္ဗမုလဆိုတဲ့ ကိုယ်အန္တရာယ်များသာမက တခြားတခြားအန္တရာယ်များလည်း ကင်းစိမ့်သောငှာ ဝေးစိမ့်သောငှာ စက်ရေသံပိသကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီတည်း။ Saṃsāre santarā tāṇaṃ sabbadukkhāvināsanī, sattapūjī sattavijjapūjī mārāsīnapamaddane, bhojetvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taṃ eva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāvapattānupadidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ. Satisambojjhaṅge dhammavicayasambojjhaṅge vīriyasambojjhaṅge pītisambojjhaṅge passaddhisambojjhaṅge samādhisambojjhaṅge upekkhāsambojjhaṅge ဟူသော မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ပိုင်းပိုင်းခြားခြား ထင်ရှားစွာ ဟောကြားတဲ့ တရားတော်တွေကို မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသည့်အခါ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန ရှင်မဟာမဂ္ဂသဗတို့ မဟာကဿပတို့ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာကြသလို အရှင်စုန္ဒ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲတာကို နာယူတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားမှာ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာခဲ့ပါ၏။ ဤကဲ့သို့ သစ္စာတရားဖြင့် ဟောကြားသော ဘုဇင်သုတ် ပရိတ်တော်ကို နေတည်တံ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရားနာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မကျန်းမာခြင်း အစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbabhāṇasuttaṃ. မနက်ရော နေ့ရော ညနေပါ အချိန်မရွေး အခါမရွေး ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲအပ်တဲ့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ် ဟောကြားတော်မူတဲ့ ဒေသနာတော်တို့မှာ ကောင်းနိုးရာရာ စုပေါင်းကာထားတဲ့ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်သည်ပါ။ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေရာ ပရိယတ်တော် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရုံမျှမက သုနက္ခတ္တ သုမင်္ဂလာ အစရှိသော ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတွေနှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena ဘုရားစစ်ဘုရားမှန်၊ တရားစစ်တရားမှန်၊ သံဃာစစ်သံဃာမှန်၊ ရတနာသုံးတန်တို့သည် ဝါရတနာသုံးတန်တို့ကို လေးလေးစားစားနှင့် ရတနာသုံးတန်တို့ကို ဝါသီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိညာဏဒသနစရှိသော ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တွေနှင့် ပြည့်စုံတော်မူကြပါပေ၏။ ဤသို့မှန်ကန်စွာဆိုအပ်တဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် သာဓဝော တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်း ဝေညှာကုန်သော သင်တော်စင်ပေါင်းတို့သည် ဝါမြတ်စွာဘုရားနှုတ်တော်တဲ့ ဓမ္မစက်တွေကို လေးလေးစားစားနာကြားကြကုန်သော ကြီးကြီးငယ်ငယ် ရွယ်ရွယ်လလ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးဘယာမညိ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြကုန်သည်။ ဝါအမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေနှင့် တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ကောင်းမြတ်သောအထာတ ကောင်းမြတ်သောလိုလားချက်တွေ ပြည့်စုံကာ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။